Eisiau Callum Roberts yn cael ei rwystro, geith o gyfle arall. Bas fach tro yma at Robles. Robles yn cael ail gyfle. Eisiau teg at y postyn, Kevin. Mooney gododd. Yn hanfodol fod o'n gwneud hynny, dibygyddiad i'n drosodd eto. A 2 beniad oddi ar y bar. Callum Roberts efo'r ymdrech gynta. Ac Aaron Williams fethodd rwydo efo'r ail beniad. Thomas yn newid cyfeiriad y chwarae. Owen. Colli'r meddiant, mae yna gyfle i'r Drenewydd dorri rwan efo Robles. Bas o tu ôl i Callum Roberts. Roberts. I lwybr Aaron Williams. Aaron Williams! Oddi ar y postyn ag i mewn. Efo 10 munud i fynd yn yr hanner cynta. A Drenewydd ar y blaen. A mae prif sgoriwr nhw y tymor hwn wedi sgorio i gôl gynta yn 2024. Robles at Ismail. Sears yn ôl at Ismail ar ochr y cwrs Cosby. Ismail yn gwthio goset o'r ffordd! Ac yna'n taro'r bar! Ac Aaron Williams oedd yno i sgorio i ail y pnaw yma i ddwblu mantais y Drenewydd. Robles. Sel Ismail tu mewn iddo fo, ond y bas yn rhy agos i Dani Goset. Caernarfon yn ildio'r meddiant ar ochr i cwrs Cosby hunan. George Hughes! A mae'n 2-0. Caernarfon yn creu problema iddyn nhw hunan yn amddiffynol. A fe ddisgynnodd y bel i George Hughes. A fe daniodd o. George Hughes yn gwneud wali o Josh Tibbet o 20 llath. Ismail. Draws at Robles. Robles. I mewn i cwrs Cosby. Heibio i Mooney. Iergyd o'n cael ei rwystro. Ismail yn disgyn. A mi oedd hi'n drosedd. A di Phil Mooney ddim yn cwyno am benderfyniad Mr Walker. Sel Ismail i gymryd y gec. Ac yn canfod cornel isa rhwyd. A mae bellach yn 4-0 i'r Drenewydd. Peniad Roberts, cyffyrddiad Boyacie. Loswell ddim yn cam sefyll, mae o wedi cadw'r bel a dir y bew! Hannog Boyacie yn erbyn ffram y gôl. Yr ymdrech ychydig yn rhy uchel. A pas lac yn ôl. Yna gyfle arall i'r Drenewydd. A Robles sydd yno i'w gwneud i'n 5-0. A mae'r gôl yna yn crynhoi y math o bnawn mae di bod i Caernarfon. Yr ymwelwyr yn creu problemau i'w hunan. Ac Oswell yn rhoi gôl ar blat i Louis Robles. Scott, sun shining. You've got a smile on your face. Comprehensive win this afternoon. Yeah, it was really good after last week's sort of solid draw, like we talked about. Not being a classic last week, but getting a point to today, you know, mixing the game up and showing how good we can be. Callum, dipyn o buddugoliaeth pro 'ma. Yeah, well, mae'n hyd yn oed yn gêm anodd yn erbyn Caernarfon, ond heddiw dyn ni cymryd y siansys a roedd yr chwarae ar ben y pitch yn di gorffen gyd o'r chances, so dyn ni'n hapus iawn efo hwnna. Dwi'n meddwl bod ti'n sgorwain 5-0 os dwi'n holl onest. Y gos da ni wedi rhoid ffwr, maen nhw'n yn diwedd embarrassing, swn i ddweud. A maen nhw'n gwybod fanna, da ni wedi deithio nhw yna heddiw. So, nawn ni symud ymlaen, digon buan, edrych fan ar ffocws bob dim ar bawa. With one game to go now, you're up to 4th. Yeah. And you know, as simple as this, a draw or don't get beaten next week against Cardiff Met, and you've got a home game in the semi-final of the playoffs. Well, that was the remit before the game today. Win the next 2 games, and you know that you're going to be in that 4th spot, which is good for the club as well. To finish 4th, that's what you want to do, you know. When I came in, I think we were 5th, so to finish 1 place higher and to get a home draw in the semi-final, that was our aim. Wrth gwrs, da chi'n gwybod yn union beth da chi angen neud rwan hefyd. Just peidio colli yn erbyn Met penwythnos nesaf, a mae gennych chi gêm gartra yn rownd cyn-derfynol y gêm ail gyfle. Mae'n mynd i fod yn gêm anodd yn erbyn y Met. Dyn ni wedi curo nhw 2 waith yma, tomod yma, ond dyn ni colli ffwrdd adref, a dyn ni ddim yn cael record da iawn fanna, so mae'n mynd i fod yn gêm anodd iawn. Dyn ni eisiau sicrhau y pwynt a
gobeithio di Bala'n gallu gwneud job yn erbyn y co-fees wythnos nesaf a dyn ni gallu cael y pedwerydd safle. Oedden ni'n gobeithio sa'n ni'n gallu cael wyn efo yma heddiw, wedyn sy'n na ddigon i gael ni'n 4 safle yna, wedyn home drawn semis a ffinal. Dwi'n mi fod, so mae gen i fwy o waith i wneud at wsos nesaf wan a gobeithio bod Met yn cael carwyn yn erbyn Newtown yn fanna.